manti kaŋ day care kubay iri wane jine suubananta ra kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba. Amma inshallah day se mate kaŋ araŋ ga bay waati kulu araŋ wane ɲa fo sina no Ayuba Almustafa kaŋ go Zarma Tech Ayuba. To, inshallah day hunkuna mo iri ka cabe araŋ se no mate kaŋ no boro ga te ga ni wane lamba hantum ni wane email ra kaŋ ga naŋ waati kulu kaŋ ni mo a barmay. Inshallah day i ga kande araŋ se kaŋ ni ga du a din goy da application wane kaŋ iri cabe araŋ se video kaŋ ka ra. To, inshallah day ni ma iri wane video za sintina kala bananta, ni ma du ga di mate no ni te ga ni wane wo te sanda day mate kaŋ a te da. Inshallah day ni ma si dinya mo da hunkuna tin ka ni guna video ganda ganda kaŋ to abonné wala mo biri no subscribe no a kar se, ni ma sinji haro sambu iri se. Wo-din no ga naŋ da iri na video te kay YouTube borey mo kana a se ga mate ni ma lokaci kulu. Ni ma si dinya mo ni ma kar iri se like, wo-din no ga iri video zama gaabi kaŋ ga naŋ a ma du ga to boro boobo do. Da ni mana video fa guna, ni ma guna video ganda ganda kaŋ tun nangu kaŋ se i ga ne description, da ni koy video ganda ga ni ga di iri na video wo-din linko gisi araŋ se, video din kama ma linko gisi no, ni koy no-din i kande i ga kaŋ wane wo ti video izey linko, wane no sintina, wane wo ti hinkanta, wane to hinzanta. To, inshallah day ni ga du ey, ni ga video a ce sanda mate kaŋ day iri ci araŋ se da. Da ni go no ga ne a se, iri ma koy cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te ga application no, mate kaŋ boro ga te ga ni wane lamba hantum ni wane email address ra sanda mate kaŋ iri na alkawali sambu araŋ se da kaŋ iri cabe araŋ se. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, wo-din se mate kaŋ day iri ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te ga ni wane lambey hantum ni wane email boŋ. Misali, sanda mate kaŋ day da ni furo ni wane hayo ra cine, phone ra cine, mate kaŋ iri ma ne day mobile application no, no kaŋ i ga ceeyaŋo te. Fuwo kaŋ ra i ga ceeyaŋo te, da ni furo a cine, da ni lamba hantum, lamba kaŋ ni ga ba ni ma hantum, ni ma hantum email ra. Misali day iri ma hantum ya-cine 0552969297. Sanda mate kaŋ day ni di a wo, to, ni ga di nango kaŋ i ga ne ni se kaŋ create new account, ni ga di nga no hala beene, create new account, ni ga di kaŋ i ga ne ni se kaŋ add to account. Misali, ni ga di kaŋ i ga ne ni se send message, misali hinkanta, to, nango mo hinka, hinzanta, itaacanta wala, ni ga di ne se kaŋ i ne video call no. To, inshallah, day iri ma hantum add contacts. Iri go ga tonton iri wane contact ga, iri wane haywey ga, iri wane number ga. To, misali, ni ga di kaŋ i ne ni se kaŋ create new contacts. To, inshallah, day ni ga di kaŋ i ne ni se kaŋ create new, ni ga di kaŋ nango email boŋ no a go hala a ka sohõ. Day iri ma barmay, iri ma kande iri wane email tajo din kaŋ boŋ iri feeri kaŋ iri cabe araŋ se mate kaŋ boro ga te ga feeri nda din. Iri go ga ceeci no, iri ci iri mo duma daabu no. To, inshallah, day sanda mate kaŋ day ni go, ni ga di kaŋ i ga ne ni se kaŋ email din kaŋ iri cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te ga email feeri, ni ga di kaŋ email din no wane, ni ga di kaŋ i ne ni se kaŋ Ayuba Almustafa 99, ni ga di @gmail.com. To, da ni na hantum a boŋ, ni ga di nango i ga ne ni se kaŋ first name, nango i ga ne ni se kaŋ last name. To, nango first name iri ma hantum iri wane maayo, zama iri wane no lamba. Sanda mate kaŋ ni di misali iri hantum Almustafa, day iri ma ka nango last name, sanda mate kaŋ day ni go ga di ya-cine, ni ga di nango i ne ni se kaŋ iri ma daŋ last name, day iri ma daŋ Ayuba. To, sanda mate kaŋ day ni go ga di ya-cine, iri na iri maayo daŋ no-din Ayuba, ni ga di kaŋ nango i ga ne ni se kaŋ mobile. To, inshallah, day sanda mate kaŋ ni go, ni ga di kaŋ mobile no a go, work, home, ni ga di kaŋ ngey ne ya, i ma mail kulu kaŋ no ni ga ba ni ma daŋ, ma ni ga di kaŋ ngey ne ya pages, ni ga di kaŋ others, ni ga di mate kaŋ no i ma me go da, wo kulu kaŋ boŋ ni ga ba no ni ga dake. Sanda mate kaŋ day ni go, ni ga di kaŋ nango mo hala a ka sohõ i ne ni se kaŋ phone. Ya-din ga iri lamba no iri ga ba no-din ba hala a ka sohõ, da iri ga ba mo iri si a daŋ. Ni ga di nango iri ga hin ga daŋ hala a ka sohõ, iri ga hin ga daŋ email kaŋ iri ci araŋ se din, sanda mate kaŋ day ni go ga di ya-cine Ayuba. Ni di kaŋ iri daŋ ayuba@gmail.com. Sanda mate kaŋ day ni go ga di ya-cine, ni go ga di hala a ka sohõ day ga daŋ no-din koyne, ni ga di kaŋ iri wane email din daŋ nango. To, inshallah, day iri ga hin ga ce nangu ka ganda ya-cine, ni ga di kaŋ nango i ga ne ni se kaŋ, da iri ka nango ni ga di hala a ka sohõ i ga ne ni se kaŋ iri wane wo kaŋ boŋ iri ga ba iri ma daŋ. Ni ga di ce fo i ga kande iri se kaŋ email ne ya, email no i ga ba gumo no, wo-din se ni ga di kaŋ nango i ga hantum se kaŋ ganda no kaŋ iri mana daabu da, ni ga di i hantum se kaŋ phone contacts. To, da ni na hantum phone contacts din nango, sanda mate kaŋ day ni go ga di ya-cine. Phone contacts nango da ni na hantum. To, da ni na, da day mobile ni na format, wala binde mobile hay fo ni tuusu a ra, lambey ma me no tuusu. Da day ni kala mobile format, lambey ma me no tuusu, zama i si cipo ra, i si email ra. To, nango mo SIM 1, nango SIM 2. Simey ra da ni na hantum, da simo daray, wo-din, lambey daray no ya ni si du a. Amma da ni daŋ email ra, ni ma kookari day ni ma si dinya ni password do. Wo-din hinne, wo-din no za ni day ni daŋ email ra, ni ma kookari day ni ma si dinya ni password do. Da day ni daray ni password do ga, da ni na mobile barmay, misali, ni na daray ni passwordo ga, ni ma hantum day, ni ma kookari day, ni ma si dinya mo emailo koyne, zama a ga hin ga te, a ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro go ga email create nda din. Ay cabe araŋ se kaŋ boro ma mobile lamba tonton a ga. Boro ma mobile lamba tonton a ga. Da ni mobile lamba daray, ni wane passwordo daray mo, hala ka sohõ ni ga hin ga barmay ga kand'a. Ni ga hin ga fondo fo sambu ga kand'a kaŋ manti nda wo-din yaŋ. Ni mobile lamba boŋ, ni day, a ga hin ga te kaŋ ni mobile lamba din nga nda emailo ma si daray care banda day. Sanda mate kaŋ no ni, wala mo binde ni ma feeri mo hinka ra, kaŋ ga naŋ i ma si daray care banda. To, inshallah day. To, madalla, madalla, nango ni ka to video izo me, da ni ma video izo kaanu, ni ma si dinya ni ma guna video ga nangu kaŋ hantum like, ni ma kar iri se, iri bay kaŋ ni ga hin ga like iri se. Ni ma si dinya mo, ni ma guna video ga nangu kaŋ hantum abonné, wala mo binde subscribe, ni ma kar iri se. Iri ga bay kaŋ ni ga hin ga te. Wo-din no ga naŋ mate kaŋ video te dake YouTube borey mo kaŋ naŋ se kaŋ manti ni ma lokaci kulu. Ni ma si dinya day, araŋ wane ɲa fo sina do, Ayuba Al-Mustafa, kaŋ go Zarma Tech Ayuba. Nango ni ga ne a se, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Haza wassalam.